Horas, Parhalado HKBP Kebayoran Baru, Pasaton, selamat hari Minggu ma Tuhamu. Amandohoti sian kita asa parmingguan tahun gabe parmingguan napasonakon Tuhata Yesus marsa teduh mahita. Amin.
Tapasonang marohata tamulai ma parminggota tasobba ma tuhata Yesus sian buku ede nomor 712 ayat sada rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna, dohot goarni tondi porbadia, natu popa langit dohot tanoon. Amen. Dialo debatado akan ajukat roha, alai di lehondo asini rohana, tu akan selep marroha. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Jala parasi rohan nasumurung. Dipangido roham naeng mangolu jala martua hami sogot. Nungaragam dalan na dibahen ho. Manuguli rohanami. Asa hutad dahami hatuaon sogot. Dibaheni hupaserep hami manuaeng rohanami. Mangido sian ho, say lehon matondim na badia itu hami, asa porsea hami diholong ni roham di hami, say hutangihon hami maswaram, na mangapoi hami ditiki para sirohaon nuaing, asa sapang hami tuhanguluan,
na pinarademi dihami, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Tapuji matuhata sian buku erde nomor 31 ayat 3 dohot 4. Tangi orhamu ma patik ni debata, imansian patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangaponmu do natorasmu, asa martuaho jalaleleng mangulu di tanoon, nanilehon ni Jahoba debatam diho. Ondo lapatanni, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohatta mida natorasta, dohot mida aka rajatta, ro di aka na tua-tua. Dang jadi parota limas nasida, ikon patun dohita, jala ikon holong rohatta tu nasida. Sioloan do nasida, jala si subuton do rohana. Atong rap magido gogo mahita tu debata, laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tasoba ma debata sian buku erde nomor 120 tolu, ayat sada dohot ayat 2. Jesus,
Latopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungu dohami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangi do. Say asi maroham mida sandok bangso nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami, asam muba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Satokin dohu tadikon ho alai papungu-pungoku maho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan dipapiar ni muruku huta bunihon bohiku satokin maradopod ho alai marhite-hite dengan basa. Saleleng-leleng na asiakku ho. Nina Jehovah si palua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hudul mahamu. Tapuji matuhata sian buku ede nomor 758 ayat 2 dohot ayat 3. Hata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion. Iman natar surat di poda 25 ayat 2 rodi ayat 6. Tajahama margati soring. Hamuliaon di debata doi makomikon hata. Alai hamuliaon ni karaja doi sumulikit hata. Rapsodakot hadodoan do timbo ni langit, dohot hapal ni tanoon, dohot rohani akaraja. Ikon sirangon do aka tak-tak sian perak, jala luar ma ula-ula na arga, bahenon ni panopa. Ikon pabalion halak parjahati sian jolo ni raja, jadi hotbah habangsana marhite-hite habonaron. Unang patongam-tongam dirim di jolo ni raja,
jala unang jojong hamu tu inganan ni halak nabalga. Ido sahatna, martua donatu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Tapuji matu hata sian buku SD nomor 427 ayat sada dohot ayat 2. Tidakon ma hapor seota songon na hina tidakon ni dongat ta sa hapor seon bisandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na so tudosan na tu langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman hati muluan si Maria na gabe-gabean si Anton di Porbadia andorang soha bubukan ido tuhata na tubon na bernit di pangumuan ni Silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung ditanong na mulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul di siamun di debata Jahoba amanai pargogo na sotur sani disimai nar payung sogot tanon penghumi halak na mangulu dot namate au porsea di tondi parbadia jala adong sada hulia nabadia hulia hatopan anya krisen akan nabadia doh di hasesa ni dosa doh di hatai namandok mulak mangulu dosogon daging na mate doh ni halon na sora sudah amin hudul mahamu. Tabegema RD puji-pujian tu debata Jahoba sian paduan suara sekolah minggu.
Tabege ma tikting di huriata di mingguan. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 31 Agustus 2025. Parjolo, Guarni Mingguta Sadarion, Ima Minggu Pasapulu Sadahon, Duk Trinitatis. Do topik, Yesus Kristus do manguluhon hita ro di saleleng-lelengna. Paduahon, dadanak na sorang. Nah di hari Kamis, tanggal 21 Agustus 2025, di basa-basa tuata do sahalak dak danak bawa tu keluarga amang Samuel Butar-Butar, inang Deborah Juliane Serepina Borusitorus. Alamat Kebon Kelapa Sada nomor Sia B, Hutan Kayu Selatan, Matraman, Jakarta Timur, sektor Sion. Saya di pasu-pasu tuhata madak danak ni rap dohot natorasna. Patuluhon pangebation ni Huria. Sadarion Minggu tanggal 31 Agustus 2025, Rodo Sekolah Tinggi Filsafat Teologia Jakarta, mengebati Huriata, Laos Dohot dan Nasida, mengiringi Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB. Paupaton Parheheon Remaja. Hari Minggu tanggal 14 September 2025, Ima Puncak Parheheon Remaja HKBP Kebayoran Baru. Mardomu tu Parheheoni di Patupan Nasida do pra Parheheon Ima dari Sabtu tanggal 6 September 2025. Informasi na mangihut Boy Mataida di Warta Cetak. Palimahon Rapat Pandita HKBP Distrik DKI Jakarta. Hari Senin satu hari Selasa tanggal sada satu tanggal 2 September 2025 di Patupado Rapot Pandita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, maringanan di Green Forest Hotel Bogor, nani dohoton ni amang pendeta Liston Butar-Butar, amang pendeta Luhut Simbolon, dohot amang pendeta Ferdinand Huta Barat. Ponopon Pasayat Pelian. Sadarion Minggu tanggal 31 Agustus 2025, Dungsipul Jamita Pasahat Pelian Tujolo Dohita Lau 7 bilium 100 jubilium 75 tahun HKBP Kebayoran Baru, Mardo Mutusi tangan sojamita Mardalando Tolu Katong, Ima Sada A, Sada B, dot Napaduahon. Papituhon seksi pendidikan. Nunga dibuka pelatihan musik biola, Ima Ganub hari Minggu tanggal pukul 12.30 WIB. Pendaftaran Boy Makubungi, Inang Renova Lumban Toruan, Boru Tambunan. Pawaluhon selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas Nihuriata, Pasahaton, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason, tusude ruas Nihuria, Natubu Manang Marbagas, di tanggal 31 Agustus, 1 tanggal 6 September. Saituatama nama masu-masu. Molo tungadong ruas ni Huriata nasotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di pabawa matuganop situa sektor nabe manang tu sekretariat. Aka tikting na sojinahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima saat ni tikting di Huriata di bagasan Minggu sadarion taingot bema manang yakon ngi tujolon itu hata. Tabegema erde puji-pujian tutu hatta Yesus Kristus, sian paduan suara sektor Marsada.
Ngadilehon Tuhan Yesus na terbaik tu hita. Saunari talehon ma peleata na terbaik tu Tuhan Yesus. Tapuji ma Tuhata uhut papungu pelean. Marhite buku erde nomor 256 ayat sada rodi ayat 4. Yesus Kristus Ida Raja, Ida bangkit di amanah, menggunggungi sasudi, menggunggungi sasudi, jalan sahaja beribadah nomor Tuhan, berhadapan kami, maka suruh-suruhana Umalia Hamansana pasangan rajai, pasangan rajai, nadikinjan marhuwasu marajana di tanah mengelai batik nai, mengelai batik nai. Di mata dosa sadasa, Tuhan Yesus tutu dosa, anak tutu amanai, anak tu amanai, nasomirin amasana, somarujung dengaruna, tok tunggung gumanai, tok tunggung gumanai. Tuhan Yesus patu pahon, nama luah jaman, Allah di mudarai, Allah di mudarai, dunga saham nangoluan, sai tokong nomor Tuhan, di bagasan Yesus, di bagasan Yesus. Martang yang Maita.
Dameni debatana sumurung sian salu roha ima mangaramoti ate-ate do pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma di tasalukna. Selamat hari Minggu ma di hamu amang inang, saudara-saudari terkasih. Tajahama hatani di bataga beturpu jamita di bagasan Minggu pasapulu sadahon dung Trinitatis. Dienek dosian Heber bidus 10 tolu mamukasian ayat pitu saarodi ayat 10 pitu pitu tu 10 pitu hu otak kami hita majaha marsikat soring ingot hamuma aka namanguluhok kamu napa buahon hatani debatatu hamu ujung ni pardalanan nasida maberek kamu jalatiru hamuma hapor syaun nasida. Unang maolo hamu ela-elaon ni poda naragam jalana lain. Ai patu do marhite-hite asini roha gabito guroha. Dada marhite parpanganon naso marguna di akka na mangaradotisa. Ai di baliani parsaroan nido ditutung sibuk niak kadorbia dung dibuat situan di malim mudari tu bagasa biluk nabadia ala ni dosa. Di baheni tada potom maibana tu baliani parsaroani mamorsan haleon nai. Marhite-hite ibana ma tapelehot toktong tu debata pelean puji-pujian ima parbue ni bibir akka namar hatopoton goarna. Rak mahira di ayat 10 pitu tangi hok kamu ma aka nama ngulu hok kamu jala oloi hamu manasida ay nasida do mancagai todimuna laos nasida do maralus sogut naeng mamarnos niroha nasida disi unang mardongan hoi hoi aidang ulimunai lausido yang go sahatna. Di patudu mas slide dihita hamun akadongan rap taboto do akan namasan waing di tonga-tongani negarata bangsota tarlumowi ma di Jakarta alani ranunga macagodang akabarita natabigi taida di TV manang di akka media sosial alain anang dohonon di bagasa partikianon tapasiding majo akka baritai akka pikiran natusi asa fokus majolo hita tu barita nauli nasihat Tuhan debata. Nunga boy di patudu slide. Jadi topik di bagasan mingguon di bahed do Yesus Kristus do manguluhok kita rodi saleleng nilelengna. Atong adong do dison hupatudu hami sian sumber moloh hilal hami terpercaya do sumberon ala sian gereja do. Jala sian sada tempat na adong di gerejaon. Alai tapai mama slide asa di patudu ubatami do molohea hamu hudul manang masuk tu bagasan ruangan na di pudion. Adok sekita na hea hudul di si manang masuk tu ruangan na sebelah habirang nami. Adong di si manang ise hita na hea hudul di si masuk tu bagasan ruangan ni aka ahaman adong di si. Hah? Udulan, kan itu karosi. Asing nimat dong. Hah? Foto. Aidang di patudu do pe. Boy do. Multimedia nami. Ate. Jadi hupa pido hami ma akka fotoi tu bagasan slide on
ala ido ayat na parjolo ayat pito ikon ingot. Itu kan ayat pito. Ingot tamu ma akan manguluhok kamu na pabuahon hatani di batatu hamu. Jadi oke, sambil tapai mate. Molo ta ingot do tutu. Mulai sian partikian nuaing ma. Totu di bagasa partikiano na manguluho partodion. Akai sema. Ni luhon ni amang paditata padita resort padita butar-butar. Ada orang soi. Isema, tengok dope. Amang padita si tanggang. Ada orang soi. Amang padita Hutapea. Ada orang soi. Amang padita si Manjuntak. Ada orang soi. Amang padita Nenggolan. Ada orang soi. Amang padita si Buea. Ada orang soi. Siregar, ada orang soi. Amang padita? Padita? Dang dingok biate, ngai ngaliling amang. Radang tinad debion. Amang padita? Tambunan. Ade? Wah, sayang sekali nih. Ada apa ya? Biasanya bisa. Nah, akhirnya. Puji Tuhan lah ya. Walaupun penuh kesabaran. Hima kahalakna. Adang dope namar ningok di si kita. Aido ayat pitui kan. Ingot hamu ma akan mangulok kamu dapat bohon hatani di batatu hamu. Memang akan padita resok di son. Tentu aku adong do akan padita fungsional. Ale om majo. Ate, napa sahaton hatani di batatu hamu. Ise mana siak kita namar ningok tu padita si manukalit. Adong ate. Yang adong? Adong, wah luar biasa. Puji Tuhan. Ise masya kita namar ningok dope tu padita situ morang. Masih ya, saksi sejarah ya. Ise masya kita neonaking namar ningok tu amang padita si pahutar. Wah, gudang, lam gudang ate. Jadi lam tujului ate, lam tujungan lamotik biasa deh. Alani partikian. Jadi dung aka amata amang paditata di son. Next slide. Ya. Nyom mana parpudion. Jadi adong padita hutapea, padita sitanggang dohot, paditata amang padita butar-butar. Ayat pitu mandok. Berek kamu majo aka geberi. Ate? Ingot tamu ma akan manguluk kamu napa buaun hatani de batatu hamu. Jadi di ayat pituon adong tolu kata kerja. Ingot, bereng, tiru. Ate, idahamu ma. Ya. Sebelumnya slide-nya. Pointernya di PowerPoint ya, di PowerPoint. Ingot, bereng, tiru. Itu kata kerjanya. Marnida huhut mangargahon maparsangapi akan nahea manguluhon. Bereng kamu ngadi ingok muse para teateo kamu ujung ngulu ni akan nahea manguluh kamu. Hasatiaon haporsion nasida gabesi turuon dihita. Jaladang bui pasobuon nasida. Ate akan ahea manguluhon partodion ni jolma. Ima ipola ni ayak pitui. Jadi dakolana taboto naking taingok guarna. Molo dido ayak pitui takas doi dang pola tinabas yani. Ate ingot berek kamu tiru hamu haporsion nasida. Akan adenggani putihi hamu buatamu. Buasa songoni adong do alus nanon alai di somab jo taida mada.
borhak mahita noaing tua ya ualu. Jidok disi iya Yesus Kristus songoni na tuari, songoni sadarion, lausido rodi saliling-liling. Nah, kesempatan ada sekolah minggu. Adik-adik sekolah minggu, tahu nggak lagu ini? Gimana nyanyinya adik-adik? 1, 2, 3. Mantap, luar biasa adik-adik sekolah minggu. Ale suku-suku tuh hita boasa di do edde songoni, boasa dang mernemu ba ibana, lausido rodi saleleng-lelengna, songoni na tuari, songoni sadarion. Boasa. O suku-suku na bolo don, jala omma alusna. Siala nunga pita polin ripas sundenggan hadirion ni Tuhan debata. Aido. Jadi molo nunga songoni, molo nunga pita, nunga polin, nunga ripas, nunga sundenggan saluhut hadirionna, di denggan di basana, di asini rohana, di sude sempurna. Karena itu untuk apa lagi berubah? Aido ayat pitu, ayat walu. Songoni na tuari, denggan di basana, songoni dotong. Sadarion asini rohana, nunga pita polin ripas sundenggan. Untuk apa lagi berubah? Hitadona, hitadona ikon, baik baru diri. Ini akal-akal ya. Jadi boido dohonon, naik. Songoni na deba atusi mate godang akan nahurang. Nah, jadi songoni mak godang akan nahurang. O boido hatan sian serek ni rohat tamadokoni. Ido kan? Bah. Atusiamu mada godang nahurang. Sian serek ni rohado madokono. Alai molo mula tu konsepi. Hitado na ikon muba pai baru diri. Unang gabe alasan hata naking gabe hata pamungkas nasoolo hita paubahod diri. Ini akal yang terbalik ini amang inang. Hola Jesus do nasomuba ala ibana nunga sundenggan sude hadirionna. Hita do na macai godang hurang. Ala nima dang pola be hola dohonon godang na hurang. Ale olo mahita di pai baru. Di pau ba aido. Itu akal yang terbalik. Molo saya tadok kodo godang na hurang mangatusi mak. Kok betul sitkong. Ya sitong. Tikos 100%. Sian bagasar rohata madoko songoni. Alai molo tu konsepodo tapa ibar mernida ripasni, polinni, Yesus Kristus. Atong berarti akan nahurangi bah olo mahita pai baru hodirita. Kan itu. Kalau kita kan banyak yang kurang, banyak yang kurang. Ya kalau begitu apa yang perlu kita perbaiki? Bangsot tahun. Itu kan? Memang semua orang marah akhirnya. Sudah minta maaf. Aido, fakta di. Bah, molo adong damang hidup maaf. Tajalo deh. Bah tajalo, alai di bagasan rimas ni rohan ya kajolma. Bah, holanido, bah ikon adong matong hai baruon. Ikon pada kamu maon. Kan hidup di bagasan roha namohop narimas. Oke, minta maaf, saya bisa paham. Tapi apa? Actionnya apa? Mana yang mau diperbarui? Konkretnya apa? Moloholan madoko songonido berarti memang di bagasan haserepon niroha madok godang do pinahurang. Alai adong do terbersit di sini nasotarida. Nunga sempurna biau, dangolau muba, dangolau di pai baru, olah nom mana mangulukku. Aido.
Makanya AKBP mengatakan transformasi. Loh, sudah berumur berapa tahun AKBP? Tidak ada batasan umur untuk transformasi. Tadok kalau 50 tahun mak bertransformasi, 51 ngabe, ngapa cuk kita ngabe. Dah nggak dong. Manang 100 ono 3 tahun tetap ikon bertransformasi dohubio. Mengarah kemana? Mengarah kemana? Batahu tuhaulion, tuhadengganon. Molo nunga denggan, bah. So dia mesti asa lemdenggan kan itu. Mau nunga lemdenggan, asa lemdenggan denggan mesti. Aido. Nah ikon si pikirata. Masuk mahita merek mahita tu ayat sia. Unang maolo hamu ela-elaon nipu dan ragam jala na lain. Date. Sadatadda sian haibaruanima hatutugu rohani namanada Kristus. Jadi naking ngate dangolo muba, dangolo di pai baru ayo mangoluku. Alai ikon tu Yesus Kristus dohita marpa kirimon. Dakola nama jalo pasu-pasui hamuna. Alai doho do di pai baru godang do nyon aka ayat di Bibelon nama de kosongoni asa di pai baru dakolan Roma 12 ayat 2 jala molo nunga mubahita molo nunga denggan sudi misalna ate tentu songonanyon aka dana sekolah minggu. Siapa yang pernah nilai 100 di sekolah adik-adik? Tuh. Merek hamu pau punon. Molo nunga punten. Molo nunga nilai 100. Ayah habe dohonota. Muba maho pau pu ayah nunga nilai 100. Tatsu situ kan? Molo nilai ono 70. Muba maho lam ringgas maho pau pu ate. Nyom majajamu ate. Bui ma pute 100 anoda. Molo nunga pute 100, muba maho, na muba. Maka itu menjadi analogi, molo nunga dengan boy mau dipertahankan. Hidup. Akan nong dengan dipertahankan. Unang be, sumurut. Ate, nunga dengan, ale gabe sumurut. Unang atong. Makana disi didok, unang olo di ela manang aha mai parpanganon boy do par hepengon boy di alani jabatan boy do alani parsaripeon manadikon manudalhon Kristus di peana poso saya nyodol hodo songoni unang alani arta unang alani bawa unang alani boru unang alani jabatan ditinggal hoko Tuhan Yesus Kristus. Baik. Unang olo di ela-ela manangah HP. Lanjut mamuset tu ayat 10 sada 10 2 10 tulu. Goda kian na boita putihi di son alai dak sudi dang sangat tikik tanon. Iko mulai jam 12 donok kita, HP masuk 10 musik kan. Jadi adong mana bui tak buat di son ditiki na adong perbedaan. Nihala Yahudi, nihala non Yahudi. Da hami nunga gabib sisean ni Tuhan Yesus Kristus. Behado parhudulan nami dia kanyon dia kahudian na baru tubuh dope. Biado. Bah, inna halak Yahudi Kristen piga-piga sian nasida. Bah, tutu hamu ikon di paihut tamuma aka ada istiadat nami. Hamuna, ay hamido dison. Sihahaan, siakangan. Dohoti masude, ihutum masude aka ada istiadat nami. Gabe gutur manasida. Roma aka aposteli. Dakolan apostel Paulus. Ya. Aka perbedaan nasida termasuk persoalan pilihan. Ditiki masa dope pilihan situ tungon.
Ido kan? Noek kita masa dopi dialak Kristen. Ahado situ tungon. Dak taingot situ tungon. Bana tabui pinahan lo bukan? Tutung mei. Ate? Ditiki masa dope pelian situ tungon. Omana gabe rancu tiki buado hami, ai hami so halak Yahudi. Hamuna do halak Yahudi, hami bado Junani do hami gorik. Ai hami halak Arab do hami. Iko songoni do Roma hatau nama dok. Akka pamiliho dia kasih panganon hobar turuhut nah ya ditona hosi Musa. Ate nunga gonok be di bagasan Yesus Kristus. Yesus Kristus ma pilihan nasa sitong na. Ate Oma Yesus Kristus gabe pilihan nasa sitong na. Jadi molo dipikirin sida bah atong songo dia do carana asa dise satu hani dosaku. Iko situ tu ngodoa kadorbia. Dang pola be madoko soni. Hita pe satu noaeng dak pola be ako adong situ tu ngonaka manuk. Asa dise sa dosata daong. Roma hita tu adopan ni debata. Naking pasti do adong panopotion ni dosa. Roma hita marhite Yesus Kristus di sesa dosata. Jadi dangadong be dasor ni pamelehon ya kadurbia di hita halak Kristen. Tidak ada lagi dasar. Alai ditiki namasa ditiki daong. Ikon tatutung dope o. Menutungnya kadurbia dope. Oma nama baen hagut turun di tonga-tonga ni huria. Jadi hamuna kadongan sian ayat 10, 10 sada, 10 2, 10 toluon. Boy mara muse taida narumikot sian ayat-ayaton. Diodol homuse holan marhita Yesus do dalatu debata Jehovah. Tidak ada jalan lain. Dangadong dalan na asing madapoton haluaon asing ni Tuhan Yesus didok madisi tadapotom maibana tubalian ni parsarwani. Songo kamu manuaing, songo kita nuaing madapoton Tuhan Yesus keluar dari bagas tabi nang petaboto. Bah songo dia dono di dalan amat do hira-hira bah mate do akka lampu merah hijau kuningi ai buaron amat do anon alai adong panggilan adong pajon di debata di bagasar rohamon ikut tadapoto do Tuhan Yesus marhite na marpungu hita di son marsaor marminggu pasangapon guarni debata jala tumangihon hatana. Songon hatan itu Yesus Lukas sia ayat 20 tolu. Ia adong nanaing mangihut tonau di suadohom madirina. Oma proses sampai mati. Amanginang. Proses na so sampai mati hita. Unang so. Bertransformasi pasuadaho diri manuhuk ari-ari hau pinar silang nabi. Buat atuhuk do hau pinar silangi manang sipata tapeak kondoi ay ngalu jauh. Loja diriku, loja rohaku, loja pikiraku, loja tenagaku sude alai songonomma nga berjuang. Ta tinggal hodo, mula do hita tu akan najului, manang nadang hita ma mangalusi hita. Uduk namuse hamuna aka manginang
Sian ayat 15, 14, 15, 16. Omma na relevan ra. Tutong-atong atat Dua do hinorhon ni namasa nuain di Indonesia on. Di Jakarta otar lumobi. Tuaka jolma parugamo. Unang salah Tu aka jolma parugamo hubaik kami di sini. Dua hinorhonna marnida na masa songonon. Boido gabe lamitop ha porsion ni sasahalak. Ay dia do Tuhani. Las buasa di pasobu songonon. Na masa lemajuin na. Kan lemaju kan? Makin mantap teknologi, makin cerdas orang. Alay. Dang gabe jaminan HP. Boido masa songonon. Nata ada pinuai. Gabe mitop ha porsionna. Ala dang dapo ibana ai di dia do Tuhani. Alai hinorhonna na paduahon. Boido gabe tang ha porsion ni sasahalak. Bah, puasa songoni. Mula tu topikon. Yesus Kristus do manguluhok kita rodi saliling-liling na. Gabe tang ha porsionna marnida akan namason. Puasa songoni. Ala di do perrohana. Dang adong na songon Yesus na manguluhok kita rodi saliling-liling na. Tidak ada. Garanti 1.000.000% saya jamin, kita jamin, tidak ada yang bisa sama seperti Yesus Kristus memimpin umatnya. Atau ada di antara kita yang mau menyamakan diri. Fans, au protusianu do, au protusi odo, idahamuma, dangadong naboi, tapatudos, Tu Tuhan Yesusi lasido fakta nabi nereng nuaeng manang nasalpu nuaeng manang marsogot manang isepei dangadong nasongon Tuhan Yesus Kristus amin. Bah bahasa lomos samu mandoko nih bangiri doda ngadohono nakin dangadong naboy tabatudos tu Tuhan Yesus amin. Bah berarti nahira adong do di bagasar ruamuna alai dang idoko kamu bado hita bagaimana biar ibu bah. Dang adong naboy tapatudo songon Yesus Kristus. Amin. Aido. Hah? Manang adong do. Burjuhian do nyodo protusiodo. Burjuhian. Songon dia par burjuna. Olo ibana mate tu hita. Molo olo pe ibana mate. Dang songon Yesus. Naso mardosei. Mardoso dei. Ai piado. Kan ido mula musa itu topikon. Olan Yesus Kristus do manguluk kita rodi saleleng ni lelengna. Amin. Dang sempak sarapan naking ate. Aima. May biaran di dalan, may mak nyatu sama ate. Apola muruk. Santai ate. Ayat namangihut siya ayat 14, 15, 16 dope. Marhite Yesus Kristus rumang ni pelea dada holan ede. Idahamu amanginang. Mantap sekali kalimat bahasa Batak ini ya. Parbueni bibir. Ido. Dang bibir. Parbueni bibir. Aido kan? Ganu pari, ganu tiki, ganu minggu. Tapuji do tuhata. Naking. Nomor 1. Toguau ale Jehovah. Asini rohamhu puji. Parbueni bibir akadongan. Disomma dihatai. Ahado parbueni bibir. Rumang ni pelean. Dada tong holan ede. Hata tangiang alai dison. Haradeon pasahato diri. Mabahen na denggan. Doho mangulaon asini roha. Odo di halomohod di bata. Naparjolo naking. Haradeon pasahato diri. Dakpola nama muji, idahamuma mantan anak sidi. Adong di sabula siamon. Paradeho diri, mangalehon, pasahato diri, marhubas di tonga-tonga ni huria. Mantan pelajar sidi, tatu sidote, naung naik sidi. Adong do piga-piga hala, naung nyon pasahato diri. Di tonga-tonga di Hurion. Adong di multimedia. Adong do sakap na naing guru sekolah minggu. Alai ikon jolo dibuka manom program na.
Nuai kita ma amanginang. Songo dia hita nunga di jalo akat calon sintua. Memang dakolan marhite hita boy makubasi di huria. Ahamuse amanginang. Parbue ni bibir ima pasahato diri. Makana di HKBP dang pola dianut 10% ni per aha istilahnya? Per sepuluhan, dak pola takas adong di doko di HKBP. Buasa inamu. Ala ede peliani dotong kan? Ini bukan kesombongan. Dak kola 10% hamuna. Ede ni peliani do 10% nih. NASA 30% nih. Langsung hati-hati nih ya, 100%, waduh. Artina, lapatanna, rohata, pikirata, dirita, tapi lehonyon, omma Tuhan. Nasanani, lehon mi, lalu? Sudah semua di situ. 10% kita banggakan. Kita tidak bangga dengan 10%. Kita harus mempersembahkan NASA. NASA. Imate. Tauduti mamuse di ayat 10 pitu ayat naparpu dia teh. Tangiok kamu. Jadi naking di ayat pitu marningot sasitongna tu akan ahea manguluho partodion alai naung marujungulu. Makana adong do naking piga-piga sian nadong disi adong dope di portibion mangulu dope nasida di ayat 10 pitohon makanya di dokot tangihok kamu ma akan na mangulu kamu berarti mangulu dope jol mana ate adong dope halakna pangoloyon di akan na mangulahon nuaing na mangulu dope nama jagai to dimuna na mangajari ruas dalan na patut to dibata. Ay hita di hurion tangiang marsi tangiangan do hita. Hamuna amanginang manangyakon hami akaparhalado. Hami nang akaparhalado manangyakko kamu. Ay do kan? Gom-gom marsi gom-goma do hita di bagasat tangiang saling menjaga todinon. Isi do napuna todi-todi kuina. Jadi kita saling menjaga di dalam doa. Parhalado mendoakan ruas jemaat mendoakan parhalado. Majagahon todi. Rumang pangolion na di halaman Tuhan. Ima rade manangihon akan na manguluhoni. Ya. Ini literate bahasa Jakarta Selatan, literally. Memang nasongoni do ayat 10 pitu. Tangyok kamu ma akan namanguluh kamu jala oloi hamu manasida kan? Dang tinabaani, dang niorui. Memang ido tangyok kamu ma akan namanguluh kamu jala oloi hamu manasida. Dang polabe tinabaan. Aido hatani dibata di ayat 10 pitu. Pesan firman Tuhan tuludo alai jepek madison totu molona parpudi naking songoni hudokok kami tiro hamuma akan adinggani buasa adong hata songonon buasa inahamu buasa ngata tu sinaking halus na kan ala dang adong na sundinggan ala dang adok kita na naung pita polin hate ripas naking totu adong do ya sengaja atau tidak sengaja nagabe hahurangan na manang songo dia pei di sosohod do tuhita asa tapatuduhon hatutuon ni roha mangoloi akan na manguluhot kita
Nasida naung marujung ngulu naung salpui alai adong dosi tiruon sian naung salpui doho na mangulu tiru hamuma amanginang tatiru ma akka nadinggani napaduahon patuduhok kamu hapor syaon na mangulu adong do uluan na tumimbos yan sude na soolo muba-uba na hot diasin rohana na hot didenggan ni basana ima Jesus Kristus na manguluh kita rodi saliling nililing na tapatuduhom ma hapor syaon na mangulu tapilihom madirita dakolan pilihan jubileum minta maaf ayanon na dong pilihan jubileum tapilihom ma dirita ido naking hatani debata na parpudi ma ayat naparpudi beta amang inang hamuna kadongan mameleho dirita pasato dirita dung tapeleho dirita nadingganima tabahen di tonga-tonga ni parkuriauta di tonga-tonga ni keluargata di tonga-tonga ni masyarakat di tonga-tonga ni negaraon nadingganima na tapatupa di bagasan asini rohani Tuhan Yesus. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate di asini roham doho didenggan ni basam Tuhan debatama nami na marhabangsa di Banua Gijang. Di bagasan parmingguanon di parhatutu rohanami doa le Tuhan dang adong na asing nabui manguluh kami asing ni Tuhan Yesus Kristus na manguluhon ngulu nami rodi saliling nililing na atong urupi mahami ale Tuhan pagadda haporsyaon nami tarlumobi marnida mamereng akan namasa di tonga-tonga ni bangso nami ali Tuhan asa unak kami gabe panguhum di akka dongan nami di akka pamareta nami panggum-gum nami alai tutudo ali Tuhan songon hatam namar suruh hami ikon hupatu pahami do hati goran dohot hasit tongan obar tu hatami ale Tuhan ima ulaon nami salelek kami mangulu di portibion ikon hupati gorhami do rohanami obar tulomo ni roham ale Tuhan urupi mabangso nami on ale Tuhan dia kasudi panggum-gum nami dohot akar rakyat pasada marohanami ale Tuhan marsada hami di bagasan hasadon ni roha lao pamajuhon bangso nami ale Tuhan asi roham ale Tuhan dongani hami maddalani ari-ari namion suang songoni di ulaon ni Uriam HKBP Kebayoran Baru gudang do akka program pelayanan nanaing di Patupa na sedang dipamasa di tonga-tonga ni Huriam ale Tuhan pasu-pasu masalu nai akka partangiangan parsermonan dohot akka PA dohot akka na asing pe ale Tuhan sikola Alkitab sudi nai ale Tuhan pasu-pasu asa makorhon hagogoon di partodion nami di haporsyaon nami marparbue ma bibir nami na mamuji pasangapon guarmi ale Tuhan songoni ma ale Tuhan upasatami akadongan nami na marsahit na pihak di pedoman nanang di rumah sakit ape homa tangamu tangan na badiai hodo padaun na boloni ale Tuhan ramoti urasi pamatang nasida asa tumibu nasida malum jalale honom mulas ni roha di bagasan roha nabi
asa boi tok tong mamuji pasangapo goarmu nang pe di bagasan parsahiton. Pasatami matong ale Tuhan, hami nama dohoti parmingguon di tonga-tonga ni bagas jormon ale Tuhan. Nang akadongan nami madohoti sian YouTube. Homa nama masu-masu hami saluhu naka parukilon nami pia ale Tuhan. Di idahodo ale Tuhan. Pos rohanami. Urupammu do hami. Jala lehonommu do dalat tuhami. Dalan natumiur. Dalam pasu-pasu. Dalam pangalapong gugu. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jaloma tangiang ele-ele namion. Amin. Hurian itu hata tapasa mapelea jubileum 75 tahun. HKBP Kebayoran Baru. Huhup maredde mahita sia buku ende nomor 786. Di Golgotha,
Satangya koma peliata. Ale debata amanamina di benua gijang hodo haroroan ni saluhu sileo-leo na denggan doho nasa ulibasa nama uliutus. Hu pasatami masian nani lehomi tu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramote asa hu parhasia kami pelianon. Pati bulhon harajammu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni sileo-leomi tu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamina di benua gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajamu sai sau malomoni roham di benua tongon songon na di benua gijang lehomatu hami sadarion hanguluan siap hari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami togio tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor homa damena tu todim.